Well, ya caba e tur mainta. Bon, tur mainta no, tur fin di siman nan ta train for di trempan caba. Esaki ta un preparacion di e taekwondo team, manera cu bo por mira ta e grupo di esunnan un tiki mas chikito, mas trempan ya esunnan un tiki mas grandi a caba di train. Y esaki ta en base di preparacion pa e proximo compromisonan internacional cu Aruba tin of e team tin pa asina ki nan bay all out. E ultimo campeonato cu ta tin aki na Aruba ta tin Team USA. Ta tin hopi kos pa ahusta. Muchanan bai hopi konfia despues di a gana na Merka mes, despues di a gana na Surinam mes. Nan a bin asina konfia ku ku ya nan ta ta sinti nan asina ègt mucha hende ku ora bo ta sinti bo a champ bo no ta expect ku e otro team bo kontrinkante ta bin riba bo i ta awor aki ya ya bo ta manera bo ta wak ta riba un training hopi hopi fuerte pa e compromiso cu nan tin for di Aruba. Ki ta e proximo campeonato bo siña afo? Esta ta un campeonato internacional grandi, dus nos tin cu menciona cu tin diferente categorianan cu ta bayendo. Dus e grandinan ta bai den nan pesonan i tan komo tambe e chikitonan tambe ta bayendo den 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 nan fahanan i komo tambe den nan edat. E chikitonan semper a mustra di ku loke nan hasi na Merka, na Orlando, di a gana Team USA i despues ke mesun team aki gana na Surinam i a kaba ta duna bo praktikamente un indikashon kiko ta kiko, pero loke a pasa un par di siman atras aki na Aruba ta hasi ku tin ku Keda kada campeonato bo tin cu keda ajusta e muchanan y nan sa awor aki bon no tur ora bo por gana no tin caminda tin dianan tambe bo ta perde y awor aki nan a comprende cu berdad ke team semper ta haya manera un exposure mediatico dus unda nan bay tur hende reconoce nan y esey ke men no ke men cu bo ta manera mi a bisa nan bo no ta Ed Wenger. Bo ta keda mesun hende, bo tin ku keda train i ta loke ta pasando awor aki, un training kada bia un tiki mas intensivo, intensivo pasobra ora ku bo bai afó e muchanan di e edat aki no ta hasi wega.